morning! Today is holiday and we're going out again. We're going to ILUG Kamalig in Porac, Pampanga. What did you bring, anak? She planned to swim down in the river. Sige, ubanin na pod mi ninyo. We were rolling with the waves. Let them crash down on me. And you showed me the way. Best things in life are free. We didn't know that it was magic while we had it. I wish I could go back and change the way I acted. Sometimes a happy story has an ending tragic, but I'm still thankful that these moments even happen. When I think of you, I think of summer in the ocean. Here we are na. Nice. This is ILUG Kamalig. This is a camping site too. Oh, doon na side din. Gusto pa niya mag-float. Mara kung lahong kaayo ang kuan. Kani ang aliguan na. Diba? Huwag kaya abot tuhod. I wanna go back to you. Bye, Santa. I bring my rubber duckies into my bag. Okay. Can I get it? We were rolling with the Maragi panganak nga sa Rena. Every time makakita og tubig, gusto maligo. Awa, oh. Oh. Pisaw na. The best things in life are free. Kaya ako maragi gutom na po, guys. Una siguro kung paniod ko ano nila. Nagkakadali ko kabo. I wanna go back to that. I wanna go back to you. Hi! Mauna ni ang ilang ILUG Kamalig. Di nag-enjoy ni kay kuan gyud siya. At kanang biyahe puro gyud kanang makarelax, ma-unwind, ma-refresh. And this place is a good one for us. Pwede din ka mag-camping. Actually, ang mas nindot siya kung hapon ka mungari kay landong na. Second, kung mag-camping mo, tas third, early in the morning. Kung mag-camping mo, mas ma-appreciate mo siya ang nature at night siguro, no? Pero you have to bring all your camping materials. Tapos, daghan pig na nga rin, oy. Kaya syempre, hot kaayo, summer. So, mangita gyud ta og kanang lugar kung asa ka mabugnawan, kumbaga. Tanawa sa side din. Marag sirena. Pagkakita din sa tubig, gusto dayon mo ligo. Oh. Swimsuit pa. Oh, tanawa. Nindot ka ano siya. Uy. Kumulumulo ko
tubig. Bisag di ka maligo, okay raman. Ang imo ra gid ba ka ng picnic, pwede dili mag-picnic. Tapos sila table and check kini. Ano ni dinhi kani ang lingkuran na namo kay wa may tawo. Niya. Napod sila yung mga tent, no? Ang tubig dahil din guys, gikan sa bukid. Yun daw si Manong, gikan ko na sa bukid. Sakot ni siya sa municipality of Porac, ILUG KAMALIG. Dagan may kasuruyan din sa Pampanga actually kung kanang kamaulang yung ka mo maximize sa imong time. Ay, basa. Balik. Sige. Swim na. Balag yun. Shout out sa mga parente. Shout out sa mga parente.